bismillahi rahmani rahim faraxtu iblisa wa jami al mafasidi wa bismillahi rahmani rahim lasamtu rasulallahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa jami al masalihi wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim jawartullah bi kitabihi ila dukhuli jannatuhu jawartu bil furqani rabbiyal mu'in malaktu nafsiya wa sa'atul ain akhastu min dunya uzadi lil jinan wan khadali hawa wali safal janan wala niyal abraru fi ukhraya wan khadali bilantihan khiraya rafaqani ilal jinani jimu wali siwaya susi arrajimu tursi anil layni wal fujjari kaunu badi alamin jari akramanil badihu bil kitabi wazanani an jalibil hitabi lam yanhuni ila dukhulil jannah khairu busaratil ali zilminna lam yanhuni zajrun wala wa'idu wa umri ilal jinani du akhfaliya siral masunallahu hubban wala ilaha illallahu hadani Allah wa innahul badi' wa khadani la bi anwa'il badi' barra'anil khaliq min siwa wa khadani man la yura sarwahu kitabu rabbi kana li wa kunta lahu walillahi bi sakantwa tursi hanil aqdari wal mafasidi salamati min janibin nifasidi akramanillahu bi zikri wa ma yaqdara wal yaqad al aqwama bahabiyallahu al kiram al khurra wa bi baqa ya nabi sarra hibatu sil jalali wal ikrami liqaladat muraqibal kirami illa yahadannahu ma lam yakuni wala yakunu abadan limumkini lasu asuku abadan fi kauni yaral badi ajaban lil kauni innal lazi minal ilahi mustaghaba anil kauni wa fihi fustu dalani allahu ala allahi bila tagharrurin umri taqabbala qabat qulati ya ma'al usadi musammani usbila kazadi wa khaniyal baqi bihi subura tijarati ladaihi lan tabura lam yanhuni ma ba'anillahu fadlan wala ilaha illallahu yaqudu li biladiha'in samani man kana li waliya safa samani jawartu rabbi bilisanil arabi bila nihayatin wa tabat khurabi nasa'alil islama hinda khurbati ladal jazairi muniru turbati nuzi'ali nurul lisani wal kitab asmana khidmati lada ahlil kitab tasilu ma sabata lil musafai akhna yamini an azad wa min fai hadani Allah wa sa'alain ila siwa umri abbasal muin barke borom Tuuba ñu ngi ñaan lépp lu fi jàng xasida mu